Nanji babi pela beat mbike mwene G balya mutina bushebele kwi abatokonyoko. Yo, Mr. Trigger. Yeah. Ranch. Popularly known kusamukuntete Tyson pafunga nebo mukachesha Lanji te type yabetako chiyongo ndababa te kite yabeshako munonko First room suma ngorusato kuli nani Kakafe negative sonya pali pani pali nebo na ulya sala pa busheni nani Uwinge kala pa chipuna cha burwani Ama vibe fumya yali tension ne chipuna Ruma ufo pali nebo yena yali puma Kontoloka munende kutiga nke chishima Ama size kuno takuwa banangula fe munwenda Kaba very hot kukamya pone chime Wake up mune pali mula piberibe Lekas fumya luku nice chibababe Beka febese kuli nebo ntine lanji Mbadripa pope one kwempa bola yakapanji Chikato kuboko a a musatanye lapoko Babaila kuli nebo bashemo na sontapo Paulo pamulolo talala la shabulwa baba temwa ma nomba bulumanga mulolo Life ini choice salapo munenga royce Sanika potochi tarusha po fena rose Bakubala nalikido apanine kepisku Lebo yandi small pita yakafume po mu ring Apangufa kana wa mapoketi no na maya Sapeni mpepe kanga chishikulu tendeka ka ka kapaula pola voko yandini lola Language fumya junkie style ni laka Kakamuhusuma noti mulya mukapupa Mupapo singa chalilanda kana no kuyaka Eh, ndakana nokuyaka koshena lusato fyapapana kulupako pako levo ya mitondo kwisa pona pona poncho I can't forget shakala befende pitamo Every pain pain tukulaba koni nomo I'm still strong standing on my feet setting pone Every day kulako kamo sana tuba mone But I don't care shifibika sana kumanwene Vyalipita vyampas mune tetinkani To gain success mune fumyama irere Shitobelo bupuba webo use undelele Na blame kututa kwenjuwe star Blangata ya kapondo tetimpwe Ganisa poto mune kunonga tineka big shoe Got fit level yanti mune ndiwe school school But I just play the game ndiwe pupu Rolling the bote ti unkoro pene murumu Katinde kona lishuka apanine dumu Enda putulanga vya chilamo kulowa Sense danger mune kunona finona Na ilanga paka fena paku fina Sweet mangwe china na zina pandula Language English yadi fina Na mpanga njikata na pakushira Rappers demisha mukamweshi mama marosa bakusa panongeli ng'ang'ambi freedom ayo sompaleko ja ja blessing etapali ukankakila footballer music fika ndwishisha shaka chule ponewo paka nokufwa Ranji Ranji papi Dope kid dope boy I see you yeah Trigger beats Ndabulola Yo, Mr. Trigger. Roll it up. Fina nampanga njikata na pakushira rappers demisha mukamweshi mama marosa bakusa panongeli ng'ang'ambi freedom ayo sompaleko ja ja blessing etapali ukankakila footballer music fika ndwishisha shaka chule ponewo paka nokufwa Ranji Ranji papi Dope kid dope boy I see you yeah Trigger beats Ndabulola Yo, Mr. Trigger. Roll it up. So too much energy, too much energy, too much energy. Payatu vibes, great. Looking out to our today's guest, man. The vibe is awesome. Someone that I feel like you need to be on the lookout right there all the way from Bakabwe natukwata omuntu wenu zona Payatu vibes pa Prime TV pano zona tunakuwa tushitaka find out efyo atisungireko zona. I've been listening to that song. I've been seeing her trending on social media. She's been getting amazing feedback, and we give that opportunity to every guest pano pene Payatu vibes. The last time we had a conversation with someone from Copper, from Kabwe, not Copper Belt, but yeah, Kabwe, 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 Kudia, Adam guys at Broken Hill. So we had an amazing conversation from that side. As you remember, now we have another guest. Therefore, I wish to introduce abantu beshe bali tamba panina tukwete pamulaba sapa TV pano. Zone mkwete fe Ranji Babi abatokonyo ko mwisende mdara wani. Hey, so ine nachapangana mistake today umfika kwati wafuma pa, pa, pa. Kumakito kumandola. Mulenjeba. Eh. Ah, ndi wapakabwe fye pa Chilibwe palya pene. Palya pene pa Chilibwe. Twasangwa zo. Ati shani bebe kwa bantu vyambile shani ifi uchaye ifi fimarap ifi na Obo skill. vyambile. Eh. Twambile fye mulo otherwise twambile fye mulo. Okay. Kubwaiche fye filya fine. Eh eh. Eh, twakwete fye ka experience kalya kalekula. Eh. Until eh tulesha tushindile. Leka tulandeko pali ilya nyimbo ilya wacha yako ile ya fest ilya twachitambisha ilya. Ah, nishi yalengele ume nyimbo ya filya. Iyalengele. Ah, fyashe fye mumano ati pango lwimbo lwa Sophie fye. Okay. Mumano fye ati ah watotonkanya fya lero nde pango lwa so walemba pala pene pa pa pa. Yaishile fye mu mind ka ka ka. Nga stage name iyi ule bomfye ya Ranji. Waipangile shani? Ah, kwishina lyanze sui Ranji naisafumyako Ranji. Bawalisha kwali bakwati Ranji. Kwali bakuna umbe artist at Ranji. Ena papa. Ya e alengele manje mfumyeko ya eo mbikeko ya r mbikeko na ig kulasti. Okay. Pakuti pabeko obupusano e kwayiwako Ranji but nani okufuma fye nankale banjita fye ati Ranji. Okay. Eh. Ama upcoming bengi muntu wandi area tulanda bwati ni finshi filelanga kutia umfwike ifyapusanako yo. Ifilelanga ati Ifilelenga, eh. mpusaneko fye mpusaneko. Okay. Ninkwata fye ka vibe akandi fye. Nakapusanako fye yako bati okay fye nimpusanako fye fo ningalanda fye. Ama artist abale ufika kwatiwe kuba ababengi ero abana kashi banono. Abana kashi Ero bana. nawo mfuirepo enyimbo yobe ya first time. Vibe ya mfika kwati Deborah filya. Ngaiwe inspiration ufumya kuisa uimbe. Inspiration. Ah, you know nchita fye inspire but eh nizave. Eh ala nchita ko inspire filya fini. Eh ala nchita ko zaveni kubana kashi fo ningalanda fye. Zaveni. Ah chapwa zaveni. Towe kupali story ni finshi ifo ulefwa abantu abaletamba pa TV apa beshibe pali Ranji maybe utobe ku story yobe ilya story ilya like kulabo omuntu alanda ati okay ifo napitemo ifo napitiremo ino kuisanga po ni ili apa ni ifi ifo ufwile aba ifo ulefwa abantu abaletamba beshibe ati okay ifi ifyo tuingeshiba pali uyu artist wanyu abantu letamba Ofo bengeshwa palini. Ah ofo bengeshwa fe palini. Fyakwe bati. Ah twanda nshani. Ofo bengeshwa palini. I'm just an upcoming artist pushing ifini. Ofo bengeshwa ah twanda nshani manje. Kulaba ila ati umuntu ngalanda alanda ati okay ne music yandiyambire so na fiere mfamily yaso. Oh. Mwaisho ile afile Eh ilya twambira fye in fact naambira fye omwaiche naambira fye omwaiche fila fini na ndekula naisa kwanisha ku 12 then ero manje naambira okukwata kufutika experience akakosako 15 naisa joina kwa bananje ko bali ba 4 boys. Eh bo naambira okuimba ko nabena fila fini panono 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 tiu naisa chita decide okay nale pango tuma video clips twakubika pa TikTok nomba nshalebika ko beat so abantu tabareba interested like filya fo naishile chita decide ukuimba kubika ko beat manje kupanga ka clip kala kene in fact fe nali fe na pa pitch filya na ku training fo naibere fe munandi nkopako ka video ka clip ofo ankopele kala kene na sound ya ah bwalile fe pa nakaposite kuma 18 ah 22 mbuke ndere shepo ah nakenda sange fe nakenda akachero nakenda ah kaisa enda fe bad otherwise. So mkwamba tamwali mpo na dream ya kuba artist. Ah moyali Kale fu ulira ndo yanda twali munobe uwa kukopere then wasanga fe ati akantu kaya fe viral pa social media. Eh fo ndira Nisho ndaspa walemba kale. Eh nishindemba pakwamba filya abantu tabali interested naleko potuma clips ko twaba naleko pa filya fine ndera pa kwabula nani kani beat but tatwale ya viral mwamona pala nishindemba fuma fe nakali nishindemba nalife nalemba ko nabananzi ba 4 boys ebo nalemba nabe. Okay. And we're still trying to find out from some few things all the way from Pakawe, apapene Pakawe, apapepi, apapene, apapene, apazona. Umuntu namiletele fya nyowani. So kuti mwatwebako, aleumfwika shani. Do you think she's the future? And you can let us know right there. So Nyatu Vibes, like we always make mention, we give opportunity to anybody. Okay, so we make sure that we give that opportunity nga kuyonawira bayonawira fyabene. But anyways, so twachilana pali ifyo yambile music interest, then ndifuna nomba utwebeko pali maybe ama artist ofwayo okubomba na bena, ofwayo like wachako collaborate na bena, or maybe utawula bomba na bena nibesa ama artist abo. Ama artist apa bati kuma artist ewo ningatema okubomba na bene like Why Celeb alikwata omutima wakwafwa, alafwa sana. Why Celeb natema okubomba nankwe shefi nani kano oyu, so Blood Kid, Zaven, then J Cash, ama artist aba wo ningatema okubomba na bene Nga otherwise. Pressure yakuba upcoming artist atulesunga efintu tavilesunguka, like ulesha okusunka, but ulemona kwati tafilesela umfwa shani sometimes? Ah, chilakalipa mwasho, tachimfwika buno yako bati you are trying your level best, but kwaba aisangusangu ati ulepushinga tabalefu okukwafa mwamunenika, ulepushinga tabalefu okukwafa, but ah, kwaba bakwata fe n'omutima wakwafwa like abene wa Celeb balafwa sana. Kwali wapo inshita wachitapo approach artist ati ndero mbako tubombeko, yasangwa ati tabakwafwisha, fyachitapo fyaso? Ah, iyo vyaitikapo, vyaitikapo. Uliona kwati nakwata story ni story ishi twebeko lyachili ukwete. Ah. Twebeko nishi yachitike. Sense danger. Wachibesa. Ah, kulumbula mawa. Ufuna walanda kaili kulanda kaili kwatibesa wo yachitike kwati. Ah, maybe fen time fe tabakwata bakatukwatira time bakakwata. So umuntu nga tarekwafwa nishi takwete feshita? Ah, limbi tabakwata fe time baliko busy, baliko fe busy kaite esi tulanda ta tabalifu okungafwa bengi abafwana okubafwa bala bachitafira fini, but ah, it's up to them, mutima wabo o balachuzinga okwafwa. But umfwa shani sometimes, umfwa kwati? Ah, okay, chilakalipa. Tachimfwika bwino. So ni finshi we wingachinja nga waisa wachitika apa peni abantu abaletamba kupera opportunity ati Ranji wabanomba big artist, ifyo fine fyo ulelandapo ifyo nawe wasanga ati waleko kwata enshita yabambi, iwe ni finshi wingachinja iwe ifyo muna kwati bambi tabachita bwino? Ah, but at least fe umuntu kumumfwamo ofo yaba fe kumumfwamo waumfa ofo akwete, then ngata ufitemenwe walanda than ule mtime shafye, ule mtime shafye, ah, ndi busy, ah, shani ndina program. Nga balupwa bobe lintu bamwena ati niwekemba bamvwire shani? Bali bwino, but kale baishibe fe. Eh, bali nchitako na support sana, kale baishibe ati ndemba bali mfwa bwino. Eh, kulabako ila tumvwa ati support system ku family taiba sana ile. Ah, ino kweyaba sana. Fe kweyaba support. Ngapakabwe feedback ilishani ya music yolo? Pakabwe, ah, balensapota otherwise. Pakabwe balensapota sana fi, balensapota. Nimbona nakwatako management abali kupushinga ilenda shani, ni banani? Management team ndewomba kufena ba Dopu, Dope Kid, Dope Boy, Investor, then na Choxi, abo ndewomba kufena bene balempushinga kwa bene abantu. So abene abantu mwakumene shani na deal yaba shani? Ofo nakumene bene adi, so nakumene na bene mu shop naile mukumona Dope, Dope Kid unchita manage uyu ewo naile mukumona pa, then twakumene fe mu shop, then baisanchita recognize, ah, e uyu shani shani, fo baishilenja tupangile kukakli. Ka clip ninshi opo bali na bene fwe nabapangile fwashanda twatemwa ukuchita ma manage, but abalefwa ukunchita manage be bengi, but chaba fe nomutima ufole kwebo abakubomba na bene obo free na bene. Tetule aba bandalama balya shani, but umutima fye kaili painomba music yalishupa bambi tubakusenda finati balekwafwa kula bafye abako bati balefwa okubomfya fye mwamoninka. Baisa bakubomfya then kumpera kulya nga bapusha okubomfya balala bakushana pasini omutima fye ulasala ta uyu muntu tinabomba nankwe ni mutrust. Tinabomba nankwe nakumene na bena mushop fila fine pa namabini yapita baisana kung'anda balanda n'abafyashi baisalanda. Fwe yali. Okay. So music yobe apa kwati uno mwaka 2024 ni finshi abantu abaletamba pa Prime TV pa Yatu Vibes bafwile bashita expect kuli Ranji efyo wala ba promise wala beba tine efi efyo ndeleta pasini ifyakusanako? Ah, file isa otherwise natukwatako na project na Lady ili munshilele isa, then oko yali yale isa yengi fe ni fire bakalashana fi. Otherwise bachitefe expect fya fisuma fi file isa fisuma fe file isa ndelomba kufi bansapoteko fya abantu bansapoteko fi naba bene fya ma big artist bamboneko balo bandolesheko fya otherwise. Kwati besa ma big artist ole muna kwati bakumoneko? Ah, bena Blood Kid na bena pa manje ma big artist ali palya ali pa piki, abena Zaveni, abena J Kashi, abena Shefi J Maxi, aba bandolekeshepo. Nga wafwilisha ole muna kwati Abena Super. Fwile wasenda kuli abena ma artist apart from kukwafwa ni finshi fimbi ofwe ngafwa abantu bakwafwako efe ole muna kwati file shupako? Ifile nshupa. Kuma big artist. Ibintu byonse fi kula wati maybe kuli umuntu uletamba kuti afwaya ati apampamula abikamula apangako pulani alanda tumwa icho nakwata talent but maybe tumwafweko. But ah, upwile fwaika yena upwile fwaika. Yokuyashani? Like in terms of managing. Ile fwaika. Managing how? Imagine ni wewe yonakwata empiya olwo nakwata wewe ingafwamu omuntu then wamona omuntu nakwata talent kai kufwile omuntu opo amwene kwati apa kuti ayafwako ni pesa epo ingafwako pole muna kwati apa pala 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 tapachitika bwino bwino. Ah, ile apo nde unafyo pakunga pa my expenses. Apo nde vafyo bangafweko fi otherwise my expenses. Kai kuli ba DJ tulingire twalipira mwamona. Kuli ba DJ ero ndingire okufuala futi. Kwati ma DJ abesa? Ah, ama DJ engi abena Byron, Icon, Beat Freaky, Trigo. Producers. Beats, yeah. Okay. Kaya na bena business. Okay, so manyimbo olemba weka? Ndemba neke. Ulelemba weka? Kulemba feneka. Okay. So nga ulelemba kwati lya nyimbo twachitambisha lya yakusendere how long ukulemba ile nyimbo ile? Ilya song ilya nambile like nabukile fya kachero pa nambile okulemba kuma 8 naisapusha kuma 9 then ukuyingisha fye mutu I didn't taking the whole day and the next day. Okay. Yes. So twalakubika pa spot nama freestyle ulemba sana? Tulaimba ama freestyle ka. Tulafiletaleta. Twalakubika pa spot maybe tikupere fya kuimbapo olo maybe nakukwate fye wefo kuimbapo. Apa pene so. Ah, naimba freestyle. Okay. Naimba. So ishina ya show ino ni ya Two Vibes? Zone. Ishina ya show ino? Waliumfwapo? Yatu. So Yatu Vibes ni entertainment show. Takwata abengi abapusana ama artist abesapo abengi abapusanako. So mu freestyle yobe walasangapo walabikapo Yatu Vibes. But walapitisha no fyoleni. Okay. Kuti yashitika. Fyesheko. Okay, so yashako tumone. Freestyle. You are ready. Spot camera ni ile iri hapo. Zo. Eh. Twaposa twayamba. Tiwapsapo. Twafyamba. Tumwamba. Yeah. Since tukiri bano nokumoneka big ups kuli balya kwabafighter respect kuli balya batulaika without you ngata tulipona palyaka I value you nalya kanonwa pamwanksha it's high time kuba pamulu kulolesha I look in nokulolesha nga namutusha I breathe in nokushibata nokupepesha shakabe pembo fya peni na kabuku nokubofya sana time na chibuku my mind tick tick mulenge nkoloko I wake up kuma 6 koloko speak loud Bobby Ranjinga chi new song I bring out yakaba ku yeah mweresa Napsa. Train, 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 train. Ayatu Yeah. I bring out yakaba kuyatu vibes nga bomshe walilandila tindalumba you are far too kind bushe tula polisha shafilo kubako bige bugande tumako bose bamulolo mufwa ni more you press me hard mune kuno chimpwe na you lock me up unge ule mukaboba pompa mukona nga nafika ninoya niyama mukamba muleke nifikamba nga sampo kuwama beautiful na banga tabesha batila fituringa twaenshat ati ati nabembwa mukula pabamonamo kubosa nalye empwa impwapwa impwapwa kulula nafwa ngarapa nganapwa bushemukansha ngawete mbalete bambona pente ni latest mukwete tungile chete. Ah! Ranchi! Zone. Hey! Uri mubemba wakwisa. Ine kasama. Okay. Esa Kasama. pamushi. Pamushisha peshi ba. Okay. Ubwire okay Basha bati pakasama. Pakasama. Ah, ati lukungulu pepo okwaba. Ah, ubwire ukalikira omusonko wewe. Yatulembe fibemba tawashoko wafuma noko watuntuka. Ah, Ubwire wa- vituli okay. tata vituli. Abana Aho patara twatotera tabeshi. muntu wandi. Tule kupepera ifisuma ifingi. Zone. Welcome. Twatotera sana pakwisa pa Yatu Vibes pano. Maybe if you are last for ingeba kwa bantu baleta mafinshi. Foni ngabe bakofe nango foni nge bakofe abama upcoming. Kubombesha fe to never give up. Otherwise if it's a fingi ama kuna babe yes ama encouragement ayengi nama misencouragement. But we mwine fi kuishiba fe for for am life. Kuisala amatwi. Kula babesa ah tabale kuchita manage bwino. Nabesa ah iwe fi music tapale kufika kutwala wika refye. Upwafe shana shana makamanga kulifo fwe bana kashi. Teba umefe beka abarapa abengemba na ifo bene fwe bana kashi namona bengi abambira pamanje. So kumona fe na experience ko aba kumuluku obo bengamonako opo bafikire kuri music otherwise. Kupushinga fye no kwisala amatwi no kwisha fofore for am life. No kuba fe mulolo fye no kwata na chi pride awe pride kaita pali uko itwala. Afintu sana tatutera sana wesa pa Yatu Vibes pano. So twachalanda na guest wesu Lanji all the way from Kabwe wa Kabwe zone. Make sure you support her music right there. So wanted to get find out some few information, and if you know that you have heard her music before, you can still give us your views and tell us what do you think. Do you feel she deserved to be on Yatu Vibes? We'll be back next week with a different guest on another different edition on Yatu Vibes.